Recording and run through first. Okay, run through. It's like five. Okay. That's good. Ready? And action. This is what our HMAC president does. Playing Street Fighter. You can! KO Ken! The bride price, 5,000. Okay. Why did you laugh? Niam txiv, tsis sab laj lawv tas lawv hais tias lub nqi taub hau yog sib phav. Koj hais nqi taub hau yog sib phav. Koj hais tias nqi taub hau yog tsib phav. Cov tub kuv qhia koj hais tias nqi taub hau yog plaub phav xwb, nej cov twb hais li cas? Me tub, lais dab tsi? Oh, we starting over again? Nej hais tias nqi taub hau yog tsib phav, cov tub kuv hais koj tias. They said they're gonna deny the 7,000, and instead they want 6,000 and two cows. Okay, if we the family want this, we should go for it. What would you say, son? Congratulations. Zoo siab tias ob niag maj noj no. Hnub no yog hnub zoo siab rau nej sawv daws. Los peb qhov dej. Ib qho no, dej dawb. They call it dej dawb. Dej dawb? Yeah. But even when it's beer? Yeah. Oh, really? Yeah, beer is called dej dawb. Okay. Koj mam hais li ko na. Pass it on. Yeah, what you say? You drink, and then you pass it on, right? Qhov mov, mov dej txias, mov dej txias los na. So, right, right, right. Whichever hand. No, you give it back. You need to pour it. You pour it, and then you pour for him. Yeah. Okay. Hnub no kuv xav tias zoo siab los nej cov tub xeeb ntxhais, tus tub no, tus vauv thiab tus phij loj no tuaj saj ua koob ua tsho. Wait, you guys forgot me, huh? You know? Everybody forgot, so we need to start. At this moment. Congratulations. Congratulations.